Katolikan. Kristo Katolikan. Kristo kamatira kami. Kristo kamatira kami. Kristo nakasuki kami. Katolikan. Diyos na mahal sa kapagitan. Katolikan. Diyos anak manunubo sa kalibutan. Katolikan. Diyos Espiritu Santo. Katolikan. Santa Trinidad sa Diyos. Katolikan. Santa Maria. Iyang po kami. Santa may nahan sa Diyos. Iyang po kami. Labing santa sa kanang mga ulay. Iyang po kami. Inahal ni Kristo. Iyang po